Тавралӑха тирпейлес тӗллевпе Ҫамрӑк гварди обществӑлла пӗрлешӳри хастарсем «Планетӑна ҫӑл» акци пуҫарнӑ. Вӗсем хальхи хӳтӗленӳ йӗркине пӑхӑнса Атӑл хӗррине тасатаҫҫӗ. Пӗрремӗш субботник Ҫӗнӗ Шупашкарта иртрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем вӑхӑта Атӑл хӗрринче ирттерме юратаҫҫӗ. Шел пулин те ҫак вырӑншӑн хӑйсен яваплӑхне пурте туймаҫҫӗ. Ӑпӑр-тапӑра ятарлӑ контейнера ывӑтас вырӑнне Ӑҫта май килнӗ ҫавӑнтах пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсенче ҫак лаптӑка Ҫӗнӗ Шупашкарти тӗрлӗ организацире ӗҫлекенсем тирпейленӗ. Кӑҫал коронавирус пирки субботниксем ирттермеҫҫӗ. Ҫамрӑк гварди хастарӗсем ырӑ йӑлана пӑрахӑҫлас темен ҫавӑн пекех. Усӑллӑ ӗҫе Чистая среда ушкӑнри волонтерсене чӗннӗ. Пур хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса Атӑл хӗррине тасатма пикеннӗ. Пурне те маскӑпа тата перчеткепе тивӗҫтернӗ. Эпир кашни ҫулах ӗнтӗ май уйӑхӗнче Атӑл хӗрне тирпейлеме килетпӗр. Ҫӳп-ҫап пуҫтаратпӑр, ӑпӑр-тапӑр. Кӑҫал пӗр урӑх енле пуҫтарас терӗмӗр. Кашни пирӗн активист хӑйӗн пакетне е кӗленче хурать уйрӑм, е пластик, е таса хут. Вот питӗ кӑсӑклӑ, йывӑр, но кӑсӑклӑ. Чӑнах та, ҫӳп-ҫапа уйрӑм хутаҫсене пуҫтарма ҫӑмӑл пулмарӗ. Сӑмахран, кӗленче пухма шаннисен пуринчен ытларах ӗҫлеме тиврӗ. Мӗншӗн тесен унта та кунта ванчӑксем выртаҫҫӗ. Вӗсем ҫут ҫанталӑка ҫеҫ мар, ҫынна та сиен кӳме пултараҫҫӗ. Хастарсем тата тепӗр кӑсӑклӑ япала тупрӗҫ, тӗрлӗ ӑпӑр-тапӑрпа тулнӑ контейнерсем. Мӗншӗн вӗсене ҫӗре чакаласа вырнаҫтарнине никам та ӑнлантарма пултараймарӗ. Нумайӑшӗ шывпа тулнӑ, ҫавӑнпа та пурне те пушатаймарӗҫ ҫамрӑксем. Пухнӑ ӑпӑр-тапӑра хастарсем тӗрлӗ завода ӑсатасшӑн. Ӑҫта вӗсенчен ҫӗнӗ япала тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр акцие юпа уйӑхӗчченех ирттерме палӑртнӑ. Лаптӑка тасатма пуҫӑниччен тата хыҫҫӑн сӑнӳкерчӗксем тӑваҫҫӗ. Кайран вӗсенчен курав йӗркелесшӗн. Ҫапла майпа ҫутҫанталӑка упрама вӗрентесшӗн ҫынсене хастарсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Никита Углев.